Svo sagði konan, þetta eru bara melónur. Ég veit. Helvíti samt að sagði sagði En samt sem álunni, veit ég álunni ykkur hvað klukkan er það? Já, hún er að vera sjö. Nenna, hvað ekki að sjóarfinu? Ok, baby. Similar to those here at home. And clearly this is no longer an American... What? We're just getting a picture from our BBC correspondent over to Trevor Hanna in London. Trevor? We're in Notting Hill, a part of London. Who knows if this report will ever be transmitted. Communication is at best limited. The city, it seems, is being overrun with man-eating creatures. And... They're coming! Run! Run! Vá, ég ekki að trúa þessu. Ekki dýfis. Var ég ekki búin að segja þær að hætta að horfa við meira mýga? Egitíus, ertu að rúka þig líka? Ok, Egitíus, hversu oft er ég að segja þær að hætta að... Kanntu að tala? Já. Hann kann að tala. Við klárum þetta bara í dansbattle. So bring it on me. Sjáðu þetta. Yeah. Þetta var lélegt hjá þér. Toppa þetta. Bitch! Ok, þetta var fjandi gott hjá. Hey, kom hérna. Tölum.
Ok. Æ, í alvörinni, ekkert vesen. Ég nenni ekki einhverju helvíti steppu. Já, ekki. Herri, þetta var svo einfaldið þetta allt saman.